Croeso i amser actif gyda Menter fe nhw Ilyn a heddiw ni'n i chwarae'r gêm Patrymau a Llwybrau. Nawr, i chwarae'r gêm yma, mae angen tipyn bach o offer arnoch chi. Mae ydych chi amser nawr i mynd i ôl yr offer yma. Be sy'n gyda fi, mae ydych ni hoops yma. Chi'n gallu defnyddio twelion am hwn os y gytre. Ni'n mynd i defnyddio hwn y hoop hyn nes ymlaen, felly fi'n mynd i roi yn draf yn hyn am nawr. Mae eisiau smotio felly. Felly os ych chi mas i bas yn y gardd, chi'n gallu defnyddio marciau creion ar y llawr neu marciau chalk am rhain, neu ni'n gallu defnyddio pills ar y llawr yn y tŷ. Mae eisiau cones, felly gallwch chi defnyddio cones tegan meddal, falle neu teganau. Mae eisiau rhyw fath o bat neu sosban falle a pêl. Byd ni'n cyd bwyso, ni'n mynd i ddefnyddio rhain wedyn, felly ni'n roi nhw'n drafn un. A falle cwpl o bethau ni'n lli taflu, pethau meddwl fel cwdyn ffan neu rhywbeth, neu tegan meddwl tos. Felly os ych chi moyn mynd i ôl o pethau hyn nawr, a fi'n mynd i trefnu llwybr neu patrwm fach ni'n mynd i datblygu ein sgiliau. Felly i ddechrau, ni'n mynd i roi hwpiau drafn hyn, fel rhan o'r llwybr. OK, a wedyn ni, mae dyna ni cones fan hyn, ni'n mynd i roi nhw allan ar y llawr. A wedyn ni'n mynd i roi swatiau mas ar y llawr hefyd. Felly hwn yw'r llwybr i. A beth ni'n mynd i wneud, yw ni'n mynd i ddefnyddio'r swatiau a'r hwps a'r cones i wneud patrwm fach i datblygu'n sgiliau. Felly peth cyntaf ni yw cerdded trwyddo, gweithgaredd. Felly yna gyd ni'n mynd i wneud, dechrau ar smotiau i cerdded trwyddo. Felly cyffwrdd pob smotiau gyda'n trad. A wedyn ni, ni'n mynd i cerdded o amgylch y cones. A wedyn ni, ni'n mynd i cerdded trwyddo'r cylchoedd ar y llawr. A wedyn ni'n ôl i dechrau, falle ewn ni nôl y ffordd arall hefyd. Os ych chi'n mynd dilyn fi, ni'n mynd i cerdded nôl. A wedyn ni'n mynd i ochr gamlu fan hyn, mewn y mas o'r coniau ar y llawr. A wedyn ni'n camu ar y smotiau. Nawr, nawr ni'n gwneud hwnna, a ni'n gorffen. Beth ni'n mynd i wneud nawr yw ni'n mynd i datblygu'r gweithgaredd tipyn bach. Felly, ni'n mynd i dechrau wneud sgiliau wahanol. Felly, beth ni'n mynd i siarad wneud ar y smotiau, felly hercian. Ni'n mynd i ochr gramu tyw fath o'i gyflym ar y cones a wedyn ni ar y cylchoedd felly gallwn ni'n neidio gyda'r doi trad. Felly, dilyn fi, ni'n mynd i neidio a hergian a hopian ar un trad ar y tro dde. Felly, dyna brichiau i siglo yn ôl mlaen a sy'n gallu neidio o ochr i ochr. Wedyn ni, ni'n mynd i ochr gramu o ochr i ochr trwy'r cones a wedyn ni'n neidio doi trad trwyddo'r cylchoedd. Felly os ych chi'n neud hwnna, chi'n mynd nôl y ffordd arall. Dechrau fan hyn, neidio nôl trwyddo'r cylchoedd a wedi ochr gan mi. Ni'n chi dechrau fan tyw fach o'i gyflym os ydy'n gallu. A wedi hergio nôl ar y tro'r chwith. Neu'n siŵr bod ni'n datblygu doi ochr. Felly, ar ôl ni gorffen, beth ni'n gallu gwneud, ni'n gallu datblygu a newid y gweithgaredd. Cofiwch os chi'n gwneud y gweithgaredd a sgiliau hyn a gytre, gallech chi cymryd fideo a danfod y trwyddo ni at Actif Sirgar ar ein Facebook page, so Actif Sport and Leisure, neu chi'n gallu mynd a danfod y trwyddo ar Twitter i Sport Cams, at Sport Cams, a chi'n gweld y gwaith a'r sgiliau chi'n datblygu gytre. Felly, beth ni'n mynd i wneud nawr? Yw ni'n mynd i datblygu'r sgiliau tyn bach fwy. To, ni'n mynd i siarad fynd fwy gyflym tro yma. Felly os chi'n mynd amseru, mae'n cymryd eich mynd trwy'r patrwm chi gatre, chi'n gallu gwneud hwnna, a wneud ni'n gallu gwneud e fwy gyflym y tro nesaf, chi meddi ein amser. Felly tro yma, ni'n mynd i newid e, ni'n dechrau gyda'r tro'r chwith, ni'n mynd rownd y patrwm, a wneud ni'n mynd dynol yn syth rownd y ffordd arall. A dyn ni'n barod, ar eich marciau, bantan ni. Felly neidio a hergian. Ochr gamu, tyfaffwr gyflym, mewn y mas, a wedyn ni'n mynd neidio. Troi rownd, a ni'n mynd nôl y ffordd arall. Ochr gamu,
a wedi nôl i hygian. A gorffen. Fantastic. Felly, os ych chi wedi cael tro ar hwnna, a chi'n hapus, a chi'n cael tro arall os ych chi'n moyn trio amuddi eich amser, a fe'n fwy gyflym, newch hwnna nawr, chi'n rhoi stop i'r fideo ar ôl tro ati. Nawr, i datblygu'r gweithgaredd yma, beth ni'n mynd i wneud? Ni'n mynd i ôl y bat, neu'r pabell ffrio a'r pêl. A beth ni'n mynd i wneud? Ni'n mynd i cydbwyso fe. Felly, tro yma, ni'n mynd i cerdded nôl trwy'r patrwm, ond tro yma, ni'n cydbwyso'r pêl ar y bat. Felly, ewch o'r gamu. Mi fynd y mas, gobeithio. Cadw llygar ar y pêl, ond edrych lan os ni'n gallu hefyd. A wedyn ni trwyddo'r cylchoedd. A'ch trwch rownd, a ewch nôl trwyddo'r ffordd arall o'r patrwm. Cadw llygar ar y pêl, cadw'r bat mas o blaen chi. Ewch yn siŵr bod chi'n siglo gyda'r ochr o'r bat. Siglo llaw gyda fe, a bod y llaw. Os mae'n cwffyrdd y llaw, cwrwch yn ôl lan a dechrau to. Fantastic. Da iawn chi. Nawr, i wneud hwn yn fwy anodd yn oddach eto, beth gallwn ni wneud i bwnsio'r pêl ar ben y bat. Neu, ni gallu bwnsio'r pêl lawr yn erbyn y llawr. Felly, os ych chi moyn trial hwnna nawr, chi gallu, fi'n mynd i trial bwnsio'r pêl lan wrth i fi mynd trwyddo'r cones, ond fi'n trial bwnsio'r pêl lawr wrth i fi'n trial smotiau. Fi'n trial curo'r pêl yn erbyn pob smotyn. A wedyn i fi'n mynd i cydbwyso fe trwyddo'r cylchoedd. Felly, pwy chi'n barod, chi'n gallu ddechrau? Band yn ni. Felly, bwntio'r pêl, curo pob smotyn. A wedyn ni bwntio fe. A ochr gamni trwyddo'r cones. A wedyn ni cydbwyso ar y bat a'r racket. Wedi mynd nôl trwy'r ffordd arall. Nôl rownd y patrwm. Bwntio'r pêl to. Perllu gyda'r pêl. A wedi nawr bwntio'r pêl lawr. A wedi bennu. Fantastic. Da iawn chi. Os mae angen diod yn unrhyw adeg, newch siŵr bod chi'n cael diod. A nawr, ni'n mynd i datblygu'r gweithgaredd, tipyn bach yna yn fwy. Felly tro yma, mae eisiau'r cylch neu target fawr. Hwp, ni'n rhoi yn y canol fan hyn. A ni'n rhoi cwdyn ffa. A fi'n rhoi cwdyn ffa draw yn y cornel fan hyn. Nawr, beth sy'n mynd i digwydd nawr, yw ni'n mynd i wneud erbyn amser. Felly, beth ni'n mynd i trio wneud, yw ni'n mynd i taflu un cwdyn ffa ar y tro, mewn i'r cylch yma, y hwla hwpyn yn y canol. Ond, ni'n mynd i wneud un ar y tro wrth i ni'n mynd trwy'r patrwm. Felly, ni'n mynd trwy'r patrwm unwaith, ôl i'n cwrdd yn ffa, taflu fe, mynd nôl rownd y patrwm, a wedyn ni ôl i'n y tro nesaf. A faint amser mae'n cymryd i ni'n gorffen y patrwm a taflu pob cwrdd yn ffa mewn i'r cylch hwla. Cofiwch bych chi'n taflu mewn i'r cylch hwla, newch chi'n siŵr bod chi'n taflu gyda llaw dde, neu'r llaw chwith, ond os ni'n taflu gyda llaw dde, tro'r chwith ymlaen, a siglo'r braich yn ôl. Os ni'n taflu gyda llaw chwith, mae'r tro'r dde ymlaen, a ni'n siglo'r braich yn ôl ac ymlaen, a pwynt o'n busedd at y target. Felly, pryd ni'n barod e? Ni'n ar eich margiau, barod, bant chi, hercian to. Och o'r gamu, ni'n mynd nôl i beth o'n ni'n neud o blaen. A wedyn ni dod i taflu cwdyn ffa. A wedyn ni neidio. Mynd nôl rhwng i'r dechrau. Hopian. Och o'r gamu. Wedyn ni byd ni taflu cwdyn ffa. Tro yma ni'n taflu gyda'r llaw chwith. A wedyn ni neidio. Rhedeg nôl rownd. A mynd ar trwy'r dde tro yma, pergiad, wedi ochr o'r gamu. Carwch ati, chi'n ei ffantastig o dda. Da iawn. Dyma doi peth arall i taflu. Taflu gyda'r
llaw dde tro yma a neidio. A wy'n ni nôl i hopio am gyda trwy'r chwydd a ochr gami. Da iawn, carwch ati, chi'n ni'n ffantastig o dda. Un ar ôl i taflu. Taflu gyda llaw chwydd, ffantastig, a neidio. A da iawn, a pryd chi'n dod i'r diwedd, chi'n cyfri faint o offer neu tegarnau, chi wedi taflu mewn i'r canol, mae dy fi pedwar fan hyn. To, eto, beth gallwch chi wneud i chwarae yn erbyn rhywun o'r teulu neu ffrind, mas yn yr ardd, gallwch chi cael gêm a chyllu cyfri sgôr, sawl person i'r taflu mewn i'r cilch, a chi'n gallu wneud newidiadau'r gêm. Felly, os ych chi'n moyn, gallwch chi newid beth ni'n wneud i'r hwps, gallwch chi'n hwp mynd dros i'n pen ni, gallwch ni redeg rownd y cones yn lle ochr gami, a hefyd gyda'r spotiau, gallwch chi'n wneud rhywbeth wahanol to, gallwch chi'n sgipio o smotin i smotin. Mae lawr i chi. Chi gallu wneud newidiadau'r gêm hyn fel chi'n teimlo. Nawr, os ych chi'n moyn mwy o syniadau, chi gallu dilyn ni ar Twitter, at sportcams, neu am mwy o gemau fel hyn, chi gallu mynd ar ein wefan, active.cymru, neu hefyd mae yna gweithgreddau ar ein Facebook page, Active Sport and Leisure, am fwy o wybodaeth. Diolch yn fawr am fod gyda fi heddi am y gweithgaredd yn Patrymau a Llwybrau. Ewch ato bach o syniadau, ewch ati i trio'r gweithgreddau yma adre a danfonwch fideo neu lluniau o chi'n wneud y gweithgreddau hyn trwy ddo ato ni. Diolch yn fawr a pob lwc.